З лічбамі і планамі па жыцці. Заўтра, 30 чэрвеня, сваё прафесійнае свята адзначаць эканамісты краіны. На сённяшні дзень гэта адна з самых запатрабаваных прафесій. Высокакваліфікаваны спецыяліст з'яўляецца мазгавым цэнтрам цэлай арганізацыі. Гераіня нашага наступнага сюжэту – галоўны эканаміст аграгарадца Юлія Ганчарова. Аб асаблівасцях працы і любові да малой радзімы ў нашым наступным сюжэце. Юлія Ганчарова – адна з тых, хто пасля вучобы вярнуўся на малую радзіму і стараецца працаваць на яе карысць. Калісьці любоў да сельскай гаспадаркі ёй прывіў тата, былы кіраўнік фермерскай гаспадаркі. Яшчэ тады дзяўчына цвёрда вырашыла, пойдзе па яго шляху. Яна з адзнакай скончыла эканамічны факультэт Горацкай сельгасакадэміі і вярнулася на малую радзіму ў Гарадзец. Тут уладкавалася эканамістам у мясцовую гаспадарку. Не прайшло і паўгода, як малады спецыяліст атрымала пасаду галоўнага экономиста. В хозяйство я пришла целенаправленно. Очень хотела сюда попасть и на практику, и на отработку. На практике меня приняли очень хорошо, поэтому уже на работу я шла, конечно, с волнением, но более уверенно. Приняли меня тоже добродушно очень. Первое время было очень сложно работать, потому что все новое. Теория – это теория, а практика – это совсем другое. Но как-то с коллективом, с руководителем мы уверенно шагали вперед. З першага погляду бачна, Юлія Віталіўна вельмі адказна і скрупулёзна ставіцца да выканання сваіх службовых абавязкаў, а іх у яе нямала. В первую очередь это разработка бизнес-плана. Бизнес-планы развития на год, на 5 лет, на перспективу. Да? То есть это работа с банком, с финансами, с потоками. Начисление заработной платы, анализ – это обязательно проведение единых дней информирования с работниками, с подразделениями. То есть это отрасль животноводства и машино-тракторный парк, да, со специалистами, со всеми. На пасадзе галоўнага эканаміста Юлія Ганчарова 7-й год. За гэты перыяд яна дасканала вывучыла эканоміку сельгасарганізацыі і ў чарговы раз упэўнілася. Прафесія ў яе няпростая, але цікавая. Экономист – это очень творческая работа, ответственная. То есть это не просто циферки, да, посчитал и забыл. Нет, это постоянный анализ, постоянное новшество, постоянное общение с людьми. Ну, в общем, это маленькая миссия, которую нужно выполнять, вносить какой-то вклад каждый день. Очень загруженные дни бывают, когда приходишь домой, конечно, ты не можешь от них вот вроде как отвлечься, но это не должно оставаться на таком уровне, как вот должны, обязаны, да, и это плохо. Нет, это все, то есть если даже какие-то циферки остались на вечер, их в голове можно уложить, и утром, придя на работу, уже все положить на бумагу, на документы, и все это. И получить результат от своей работы. Вот это приятно, конечно. Нравится ли вам работать и жить на малой родине? Очень нравится работать и жить на малой родине, потому что это было, ну, основной целью. Наверное, еще когда я училась, я уже, ну, мне было огромное желание вернуться назад и вносить вклад именно в свое родное местечко, да, в свою маленькую родину. Поэтому, наверное, я здесь и закрепилась, и осталась. У меня есть семья, дом, и, то есть все перспективы для дальнейшего развития. Таких людей очень мало на сегодняшний день, потому что на них держится все сельхозпроизводство. В каждой сфере есть определенные, знаете, люди, которые фанаты своего дела, вот скажем так. И на таких людях действительно держится вся работа. Поэтому хозяйству повезло, что так вот она местная, в принципе-то, родилась, выросла здесь, и здесь и осталась. Поэтому в этом плане вырастили своего специалиста. Сёння Юлія Ганчарова – студэнтка факультэта інавацыйнай падрыхтоўкі Акадэміі кіравання пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь. Тэма яе дысертацыі прысвечана роднай гаспадарцы і накіравана на паляпшэнне ўзроўню жыцця людзей тут, на яе малой радзіме. Галоўны эканаміст аграгарадца бачыць светлае будучае сельгасарганізацыі і верыць, для гэтага трэба няшмат. Толькі каб кожны адчуваў адказнасць за сваю работу і працаваў на вынік.